Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tronton warna-warni. Ayo kita bongkar dan bersihkan satu persatu teman-teman. Mulai dari truk yang warna hijau. Wadidaw, yang ini ada mainan teman-teman. Wow, yang ini ada beko keruk. Widih, keren sekali. Ayo kita kumpulkan mainannya teman-teman. Mantul, ayo kita bongkar pasirnya. Oke teman-teman, ayo langsung kita bongkar. Wow, ada mainan, ayo kita bersihkan teman-teman. Widih, yang ini ada mobil truk tangki. Ayo kita bersihkan teman-teman. Wow, yang ini mobil loader. Widih, mantul sekali. Kita kumpulkan di sini yuk teman-teman. Ayo kita bongkar lagi pasirnya. Wow, ada mainan lagi. Kita bersihkan dulu. Wow, yang ini ada motor polisi teman-teman. Wow, mantul, kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan tuh pasirnya teman-teman. Mantap, langsung bersih ya teman-teman. Ayo kita parkirkan. Mantul, lanjut kita bongkar truk yang warna orange. Wow, ada mainan lagi. Yang ini helikopter teman-teman. Mantul, keren sekali. Kita kumpulkan. Lanjut kita bongkar pasirnya yuk teman-teman. Wow, banyak sekali pasirnya. Wow, ada mainan lagi teman-teman. Kita bersihkan. Wow, yang ini ada mobil off-road. Keren sekali. Kita kumpulkan di sini. Mantul, ayo kita bongkar lagi. Wow, ada mainan lagi. Yang ini ada bulldozer salju teman-teman. Keren, kita kumpulkan. Ayo kita bongkar lagi teman-teman. Yang ini mobil forklift buat ngangkat benda berat teman-teman. Wow, mantul. Kita kumpulkan dulu yuk teman-teman. Lanjut kita bersihkan truk pasirnya. Langsung bersih ya teman-teman. Ayo kita parkirkan dulu. Mantap. Lanjut kita bongkar truk yang warna pink. Wow, ada mainan. Yang ini mobil truk beko keruk teman-teman. Keren. Kita kumpulkan di sini. Oke, ayo kita bongkar pasirnya teman-teman. Wow, keren, banyak sekali pasirnya. Wow, ada mainan. Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, yang ini bis pariwisata teman-teman. Keren sekali. Kita parkirkan di sini yuk teman-teman. Lanjut kita bongkar lagi pasirnya. Wow, ada mainan lagi. Yang ini mobil patroli polisi teman-teman. Keren sekali. Kita kumpulkan di sini yuk teman-teman. Lanjut, ayo kita bongkar lagi.
Wow, ada mainan lagi nih teman-teman. Coba kita bersihkan. Wow, yang ini ada mobil damkar teman-teman. Keren sekali, warnanya merah putih. Oke, kita kumpulkan. Lanjut, kita bersihkan truk pasirnya yuk teman-teman. Keren, langsung bersih teman-teman. Oke, ayo kita bongkar truk yang warna biru teman-teman. Wadidaw, ada mainan lagi. Yang ini ada mobil truk pasir teman-teman. Keren, kita kumpulkan di sini ya teman-teman. Lanjut, kita bongkar pasirnya. Wow, ada mainan. Kita bersihkan. Wadidaw, yang ini mobil truk molen teman-teman. Keren sekali. Oke, ayo kita bongkar lagi. Wow, ada mainan lagi nih teman-teman. Yang ini ada Pistayo. Sekali, kita kumpulkan di sini yuk teman-teman. Lanjut, kita bongkar lagi. Wow, yang ini ada ekskavator pencapit kayu teman-teman. Keren, mantul-mantul, mantap betul. Kita kumpulkan. Lanjut, kita bersihkan truk pasirnya. Mantul. Oke, truknya sudah bersih semua nih teman-teman. Wow, keren sekali. Dan ini mainan kita pada hari ini teman-teman. Mantap, banyak sekali. Mainannya sudah bersih semua teman-teman. Keren. Oke, terima kasih sudah menonton teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Dah.